Oke, saat ini saya sedang bersama Ibu Kardina. Bu, bagaimana Bu? Apa yang Ibu rasa setelah minum pil hitam di Nervi? Waktu saya minum obat ini langsung suar-suar, Berkeringat. berkeringat dan baru yang rasa pegal itu Pegal-pegal. hilang. Langsung hilang Bu ya? Baru kan tangan ini kram-kram dan gitu. Kram-kram. Kesemutan. Jadi saya tes langsung cuci pakaian. Cuci baju ya? Cuci baju. Bisa Bu ya? Cuci baju. Luar. Jadi langsung nanti betul ini obat ini. Alhamdulillah. Oke, terima kasih Bu. Semoga sehat-sehat selalu Ibu. Ya, terima kasih.